Praise the Lord. Ndiyanibulisa bangcwele egameni lika Yesu Kristu waseNazarethe. Lo uthethayo Asithandile Gantana. Ndithanda uthathela ithuba Mam K ndibulele kuwe mama wam ngale nyweba undinike yona ukuze ndibonakalise le nto uThixo wandidalela yona. Ndathemba uba ndizawusikeleleka egameni lika Yesu inkosi. Thank you Jesus. Oh yes Lord. Praise the Lord. Masimbonge njalo Jesu owahlatshwa eGolgotha. Hallelujah, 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 amen. Masimbonge njalo Jesu owahlatshwa eGolgotha. Hallelujah, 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 amen. Oh, wahlatshwa eGolgotha. Hallelujah, oh hallelujah, hallelujah, amen. Oh, wahlatshwa eGolgotha. Hallelujah, hallelujah, basalwane. Hallelujah, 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 hey, amen. Oh yes Lord. Uyisiqalo nesiphelo Jesus siyakudumisa ufanelwe lusuku usisiqalo nesiphelo sempilo yethu siyakudumisa ufanelwe lusuku sikunika longuzuko siyakudumisa. Oh Jesus, ufanelwe lusuku sikunika longuzuko siyakudumisa ufanelwe lusuku sikunika lonke ngagalala yazulu smakata wazulu wena wahlatshwe phangweni siyakudumisa. Oh Jesus, ufanelwe lusuku siyakudumisa ufanelwe
Thank you, Jesus. Oh yes, Lord. Ngizawunisikelela single yam ka-2021 ethi enywebeni ikhona ke kuzo zonke digital stores. Uzawusearch Asithandile Gantana egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Ukho izwe ihle kunemini kalukholo silibona kude silindelwe khona nguye ubawo usilungisele izihlalo enywebeni sohlangana kwelo lihle enywebeni sohlangana nenkosi yethu kwelo lihle bo sobe sivuma ingoma kwelo lihle sakuvuma ingoma kwelo lihle namaculo amnandi okuvuya singabuye sibe semashweni nengathazo sohlukane nazo enywebeni sobe sihlabelela ingoma namaqhawe nabazali bethu enywebeni sobe sihlabelela ingoma nezihlobo zethu ezisishiyile endleleni. Amen. Sobe sihlangene okunene kwenkosi sisithi nguThixo sihleli noRekova sisithi nguThixo nenyaniso unguThixo ongaxokiyo sithi uyingcwele mdala wezinsuku akekho nokulinganiswa nawe Tata Israel musehla sithi lalani ngoxolo kwelo lihle. Zawunisikelela ngoku single yam ka-2020 bisithi ndenze mhlophe egazini. Hallelujah.
uThixo makasenze mhlophe egazini kwi-area zonke ebomini bethu esisilela kuzo uba makasincede ancede ingaphakathi lethu ngoba uThixo nguThixo ohlala endaweni ecocekileyo. Inkosi. Oh Jesus. Oh yes Lord, thank you Father. Divizwi lakho Nkosi lithi ndize kuwe ndihlanjwa ngqa egazini hello pe Calvary divizwi lakho Nkosi libiza ndize kuwe ndihlanjwe egazini lakho hello pe Calvary hello pe Calvary ndiza kuwe Nkosi ndiza kuwe ndiza ngokunje ndiza ngokunje Yeah.